Yn y Senedd Ewropeaidd, dwi ar y pwyllgor trafnidiaeth sydd hefyd yn cynnwys twristiaeth. A mae twristiaeth wrth gwrs yn bwysig dros ben i economi Cymru, a mae'n un ffordd i ni gryfhau yr economi. Ac os ych chi'n edrych ar beth dyn ni wedi cyflawni yn barod, pethau fel y llwybr ar hyd arfordir Cymru, rhywbeth sydd yn unigryw yn ryngwladol, dyn ni wedi gwneud hynny gyda cymorth yr Undeb Ewropeaidd. Os ych chi'n edrych ar ein traethau glân, deddfwriaeth Ewropeaidd sydd wedi achosi hynny. Os ych chi'n edrych ar gorsafodd reilffordd, hewlydd a prosiectau unigol ar draws y wlad sydd yn denu miloedd o bobl i Gymru, dyn ni wedi cyflawni hynny mewn partneriaeth a gwledydd eraill yn Ewrop. Felly mae twristiaeth yn un o'r ffyrdd gallen ni gryfhau ein economi a gwella ein cenedl. A'r ffordd orau o wneud hynny yw aros yn Ewrop a cydweithio gyda gwledydd yn weddill Ewrop i wneud Cymru yn genedl o twristiaeth, un o'r gorau yn sicr yn Ewrop ac yn y byd.